Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita ketemu kembali So hari ni pakai cap sebab tak sabar nak pergi rentas luar negara. Nak pergi Filipina tambah lagi ni. Okey. So ni saya beli di Tagaytay, Filipina tempoh hari. Okey. Kita kembali kepada topik utama kita di mana Shopee Maniac telah gagal dalam event 10-10. Okey. Sebelum itu saya telah memberikan beberapa penerangan di mana kami telah membuat persiapan awal untuk menghadapi 10-10 event di Shopee, di mana saya telah membuat daily post ke semua social media saya di Instagram dan juga Facebook. Ada Facebook pages di mana setiap hari saya postkan hingga 5 hingga 6 post untuk memberikan ingatan kepada semua yang telah subscribe di Instagram saya Nombor 2, saya telah menggunakan Canva untuk kasihkan image yang cantik untuk iklan. Yang ketiga, saya telah membuat Shopee Feed scheduling setiap hari ke Shopee, dan juga saya menggunakan chat broadcast di Shopee serta beberapa tindakan berbayar seperti buat Facebook Ads, sehingga saya buat 6 kempen serentak untuk harapan mendapat sales atau trafik yang tinggi Dan apabila tamat ni 10-10 ini dan Shopee Maniac nampak ada sale setiap hari, tetapi kami mengalami kerugian okey, di mana saya telah belanjakan bermula pada 28 hari bulan kalau tidak silap saya, sehingga pada 11 hari bulan cut off date tamat di Shopee, saya telah belajar lebih kurang RM700 untuk membuat iklan menggunakan Facebook CPass, okey, di mana saya ingin menguji dan buat eksperimen tentang Facebook CPass inilah. Dan nampaknya saya mendapat sale hanya lebih kurang dalam 700 lebih sajalah. Anik ada untung awak buat 600 tapi 700 awak dapat jualan dalam seminggu power tak power. Tetapi jangan lupa itu adalah sales, bukan saya punya margin keuntungan saya Artinya secara automatik saya telah rugi sebanyak 4 hingga RM500 untuk satu minggu saja di mana saya dah habiskan bajet saya pada bulan ini untuk membuat iklan tersebut So bulan ni saya tak boleh buat apa Facebook Ads iklan dulu. Saya kena stop sebab saya telah rugi RM500 macam itulah. Okey. Kena ingat kita akan dropshipping, kita punya margin untung tak tinggi. Jangan tengok pada sales, tengok pada kamu punya revenue, pulangan kamu, keuntungan asas kamu So saya mengajarkan RM700 dan saya dapat jualan lebih saya memanjakan RM600 dan saya dapat jualan lebih kurang RM700 lebih. So saya kerugian walaupun saya RM700 lebih, tapi tolak dengan kos-kos lain saya rugi. Okey. So Facebook CPass ni memang cukup power okey, tetapi kena bijak menggunakannya So saya telah mempelajari beberapa perkara tentang menggunakan Facebook CPass ini, dan memang bila kita buat iklan secara menggunakan broad audience, memang trafik banyak masuk ke dalam sana. Dan pada sama saya membuat iklan di CPass, viewer dan add to chat but no purchase. So dia boleh kejar kembali semua orang yang telah pergi ke kedai saya Itu adalah teori untuk saya tidak melepaskan semua buyer-buyer atau pelanggan telah datang ke kedai saya yang tidak membeli, tetapi kita boleh kejar. Okey, itulah keanggunan Facebook CPass ni So saya tidak salahkan CPass dalam hal inilah. Saya salahkan strategi di mana kena faham di kedai Shopee ni harga memainkan peranan yang amat penting Memang trafik banyak datang kedai saya, tetapi kebanyakan dia tidak membeli. Okey, kerana harga saya mungkin lagi mahal dibanding kedai lain. Kedua, image saya pun saya lihat ada beberapa kesilapan yang perlu saya orang kata perlu diperbaiki di mana saya menggunakan semua produk yang terdapat di Shopee terus saya buat iklan, okey, dan menggunakan gambar di produk di Shopee gambar yang statik, yang kosong tak ada apa-apa, saya buat iklan menggunakan carousel. So ini tidak menarik perhatian orang kata pelanggan untuk klik ke kedai saya. Okey, ini pun salah satu sebab yang kita menggunakan katalog. Ini masalah dia. Kita ambil gambar daripada katalog, kita masukkan. So gambar tu tak cantik. Alright. Dan ketiga, iklan saya pasarkan iklan ke semua produk yang terdapat di kedai Shopee saya, termasuk produk yang bukan winning produk. Itu juga memang kesalahan besar pada saya
So untuk kalau Facebook Ads yang biasa saya faham untuk buat macam mana. So untuk masalah ni, yang pertama produk set saya kena ubahkan kepada winning produk sahaja, di mana produk-produk yang mempunyai sales yang tinggi, review yang bagus, diiklankan semula di Facebook Ads, CPAS menggunakan katalog untuk dapatkan pelanggan. Kedua, saya kena lihat harga, baru boleh buat iklan. Okey. Yang ketiga, image saya harus letakkan macam voucher free, beli 3 dapat potongan harga 3%. Semua tu kena buat semula. Cuma saya mislook benda ini berbanding dengan dulu saya gunakan Facebook Ads konvensional saya tidak membuat benda-benda ni. Itu adalah kesilapan utama saya yang menyebabkan saya mengalami kerugian, dan pada dasarnya saya tak perlu mengeluarkan wang sebanyak itu, di mana saya postkan ke semua produk-produk yang terdapat di kedai Shopee saya menggunakan produk-produk set yang tertentu seperti home improvement, books, kata pets collection, semua saya buat iklan serentak. Lebih kurang 6 aset saya buat, saya postkan, dan saya mengharapkan ada banyak trafik masuk ke dalam. Tetapi saya lupa bahawa di Shopee terdapat saingan harga cukup hebat, terutama untuk dropshipper. Sepatutnya saya tak perlu gunakan modal sebanyak itu. Saya hanya perlu pilih beberapa produk yang winning dan buat produk set dan update gambar yang cantik dengan orang kata voucher 3, beli 3 dapat 2% percuma. Itu semua adalah add-on deal, bundle deal kan, kita boleh buat dalam tu, kita tidak merugikan kita. Yang itu saya tak buat. Saya mengharapkan gambar yang ada di katalog Shopee saja saya postkan. So inilah punca kerugian saya pada 10.10 ini. Dan walaupun trafik tinggi masuk ke kedai saya, tetapi sales saya adalah tidak begitu membaguskan. Rugi dalam 400-500 lah untuk seminggu. Dan bagi seorang bisnes online, kerugian adalah tidak boleh berlaku lah. Tetapi seperti saya katakan dahulu, jika anda ingin mempelajari tentang sesuatu ilmu yang baru tu, pertama Facebook Ads, saya pernah cakap banyak kali, anda harus membuat eksperimen dan anda harus ada budget, dan kamu kena telan kerugian itu. Tetapi dengan data yang telah kumpulkan, anda dah boleh mencuba untuk next future plan, di mana saya ingin mencuba untuk 11-11 pula. So kesimpulannya, walaupun saya telah membuat tarikan trafik, kesimpulannya walaupun trafik banyak datang ke kedai saya, lebih kurang dalam satu hari lebih kurang saya dapat dalam tak sampai 1,000 lah, dalam 600 hingga 700 trafik sehari. Sales ada dalam 4 sales, 3 sales sehari. It's okay, dapat sales. Tetapi saya rugi disebabkan saya tidak menganalisis dari segi harga saingan dan juga dari segi image yang lebih baik lagi untuk kedai saya. Itu yang saya mislook, dan saya menganggap Facebook CPAS ini ada jalan mudah. Dia buat katalog, post. Dan sebenarnya kita perlu punya image yang cantik, copywriting yang cantik, harga yang kompetitif, yang pada banyak kali saya cakapkan, tapi saya melanggar undang-undang saya sendiri pada ketika itu kerana terlalu gairah nak membuat Facebook Ads katalog ni. So saya harap ini menjadi pengajaran kepada saya dan kepada semua. Jangan terburu-buru, bila terburu kita gagal. Okey, pastikan image kena cantik, back to basic balik, image kena cantik, harga kena kompetitif, cari produk winning, baru kita buat Facebook Ads. Dan saya jamin, saya rasa saya boleh buat lebih baik lagi. Saya jamin kos untuk saya untuk Shopee 11 ni tidak akan jadi tinggi lagi. Tidak akan jadi tinggi kerana saya akan milih produk-produk yang tertentu saja. Okey, so pengajarannya bagus untuk saya, dan 10 ni is not a good sales for me. Dan saya jaga penjaga untuk saya lah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kita ketemu kembali, dan jangan lupa subscribe YouTube channel saya pada yang di bawah ni, di mana saya berikan tips-tips tentang blogging, Facebook Ads dan juga tentang Shopee. Alright.